Alhamdulillahi ala hablillahil mamdud. Alhamdulillah atas terbentangnya rantai tali penghubung dari Allah yang dibentangkan kepada kalian, Wa wasi'il karami wal jud. yang mana memiliki anugerah yang luas dan pemberian yang sangat besar, Wal faidhu alladhi yanhallu min ghairi tahdid. dan limpahan anugerah Allah Subhanahu wa taala yang melimpah tanpa batasan, Wan ni'am allati tatawala min duni ta'did. dan nikmat dari Allah yang terus menerus yang tidak terhitung. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul hamidul majid. Kami bersaksi bahwasanya tiada Tuhan selain Allah, tiada sekutu baginya yang maha terpuji dan maha mulia. Ladaihi li ahli sawabiqil fadlil mazid. Dan sesungguhnya ada di sisi Allah anugerah dan tambahan yang diperuntukkan bagi orang-orang yang beruntung. Fawqa ma yasha'una wa yantahi muraduhumul madid. Dan anugerah tersebut lebih dari apa yang mereka cita-citakan dan sangat besar. Inna rabbaka huwa yubdi'u wa yu'id. Sesungguhnya Allah Ta'ala yang memulai alam semesta dan anugerah, dan kita semua kembali kepada Wa huwal Allah. ghafurul wadud. Dan Allah Ta'ala maha pemberi ampunan dan pemberi cinta, Dzul arsyil majid. pemilik arsy yang agung. Fa'alun lima yurid. Apabila berkehendak akan sesuatu pasti dilaksanakan dan dieksekusi. Nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa qurrata a'yunina wa nura qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul abid. Kami bersaksi bahwasanya Nabi kami Nabi Muhammad adalah utusan Allah Subhanahu wa taala, hamba Allah Subhanahu wa taala, manusia yang paling terpuji, Wa sayyidu ahli haqiqatit tauhid. dan pemimpin dari para ahli hakikat tauhid. Awwalu syafi'in wa musyaffa'in fi yaumil wa'di wal wa'id. Beliaulah orang pertama yang memberikan syafaat dan mendapatkan izin syafaat dari Allah Ta'ala. Bihi kunna khaira ummah. Dengan berkat beliau jadilah kita umat yang terbaik. Wa 'azumat bihi 'alaina an-ni'mah. Sehingga dengan berkat beliau besar nikmat Allah yang diberikan kepada kita, Wa anbasata lana bihi bisatur rahmah. dan terbentang bagi kita sekalian bentangan rahmat dan kasih sayang. Wa kanat wasi'atan madidatan 'ala qadri ma ataahu Allah min wajahatin wa himmah. Dan itu semua teramat luas dan teramat besar karena betapa besar dan luasnya daripada kedudukan Nabi Muhammad. Wa himmatuhu ta'lu jami'al himam. Semangatnya Rasulullah mengalahkan semua semangat makhluk hidup. Wa maratibuhu khafadat rafi'al gimam. Dan sesungguhnya derajat dan kedudukan beliau mengungguli semua kedudukan. Fasubhana man ikhtassahu biwasi'il judi wal karam. Maha suci Allah yang mengistimewakan Nabi Muhammad dengan luasnya anugerah dan kedermawanan. Wa ja'alahu al-asla li kulli ma wahaba subhanahu wa ta'ala bihi ibtada'a wa bihi khatam. Dan dijadikan beliau sebagai sumber asal muasal dari anugerahnya Allah Subhanahu wa taala, yang dengannya lah Allah memulai dan dengannya lah Allah menutup. Salli ya Rabbana ala habibikal a'zam. Ya Allah, limpahkan salawatmu kepada nabimu yang teragung Wa nabiyyikal akram. dan nabimu yang paling mulia, Sahibil jahil afkham. pemilik kedudukan yang luhur, Wa ala alihi wa ahli baitihi thabitina ala tariqihi wal lagam. dan juga tercurah terhadap keluarga beliau dan para sahabat-sahabatnya yang mana mereka memiliki kedudukan yang agung dan mulia. Wa ala ashabihi ahli sidqi wal azimati fi khairi man azam. Dan tercurah kepada para sahabat-sahabatnya, mereka orang-orang yang memiliki kesungguhan, kejujuran dalam hubungan mereka kepada Allah dan memiliki tekad yang kuat. Wa ala man tabi'ahum bi ihsanin fi khairi qadam. Serta tercurah kepada setiap orang yang mengikuti jejak mereka di dalam setiap langkah kaki. Wa ala abaihi wa ikhwanihi min al-anbiya'i wal mursalin al-makhsusin bil fadl al-a'zam. Dan tercurah kepada segenap leluhur beliau dan saudara-saudara beliau dari para nabi-nabi dan para rasul beserta segenap keluarga dan sahabat mereka hingga akhir zaman. Wa ala alihim wa sahbihim wa tabi'ihim min kulli mukarram. Dan tercurah kepada setiap keluarga mereka dan para sahabat-sahabat mereka dan pengikut mereka
وعلى ملائكتك المقربين وجميع عبادك الصالحين. Dan tercurah pula terhadap malaikat-malaikatmu yang engkau dekatkan kepadamu dan setiap hamba-hamba solehmu. وعلى صاحب الذكرى فخر الوجود الشيخ أبي بكر بن سالم. Dan tercurahkan kepada orang yang kita peringati haulnya pada hari-hari ini Al-Imam Syekh Abi Bakar bin Salim. وأصوله وفروعه الأكارم. Dan segenap leluhur beliau dan keturunan beliau yang mulia. وكل صادق عامل عالم. Dan setiap orang yang sadik memiliki kesungguhan, yang memiliki pengamalan dan memiliki keilmuan. من زين الله بهم العوالم. Yang Allah menghiasi alam semesta dengan keberadaan mereka. وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الفضل الدائم. Ya Allah, dan curahkanlah anugerahmu itu pula terhadap kami semuanya, dan masukkan kami di dalam barisan mereka, wahai Allah yang anugerahnya langgeng dan abadi. أما بعد فأحذروا قلوبكم عسى أن تنال نظرة. Kemudian hendaknya kita hadirkan hati kalian, barangkali di momen ini kalian akan mendapatkan pandangan rahmat dari Allah. وتنال من أمطار الجود الإلهي مطرة. Dan kalian akan meraih daripada curahan hujan yang bersumber dari Allah Subhanahu wa taala. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت. Engkau melihat bumi gersang, namun ketika kami turunkan hujan dari kami akan tumbuh dari pepohonan dan bunga-bunga yang indah. وأنبتت من كل زوج بهيج. Dan menunjukkan daripada tumbuhan yang sangat indah. والحضور مع الله تبارك وتعالى نتيجة صدق الإيمان. Dan ketahuilah bahwasanya kehadiran bersama Allah Subhanahu wa taala adalah buah dari kesungguhan dalam keimanan. فما من صادق في الإيمان إلا وله نصيب من الحضور مع الرحمن. Tidak ada orang yang memiliki kesungguhan dalam keimanannya melainkan pasti dia memiliki bagian dari kehadiran hati bersama Allah. في ساعات يغمر فيها قلبه بشهود إحاطة الملك الديان. Di momen-momen di mana hatinya tenggelam dalam syuhud kepada Allah Subhanahu wa taala. وأنه المطلع على السر والإعلان. Dan menyadari bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menatap yang zahir ataupun yang batin dari dia. وأنه الأعلم بما في الجنان من نفس الإنسان صاحب الجنان. Dan merasakan bahwasanya Allah taala lebih mengetahui daripada dirinya akan apa-apa yang ada di dalam hatinya. وأنه الذي أحق أن يهاب. Dan sesungguhnya Allah taala adalah zat yang paling berhak untuk kamu takuti dan segani. وأحق أن يرجى منه العطاء والثواب. Dan zat yang paling berhak untuk kamu berharap kepadanya akan anugerah dan pahalanya. وأحق من يحب على سبيل الإطلاق. Dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala yang paling berhak untuk kamu harapkan secara itlaq. وبذلك الحضور تنفتح له أبواب من العطاء الموفور. Dengan kehadiran hati yang demikian maka terbuka dari Allah taala anugerah-anugerah yang besar. ويزداد ما نصيبه في قلبه من النور. Dan bertambah bagian yang dia dapat di dalam hatinya dari cahaya-cahaya Allah. وفر الله حظنا من ذلكم النور. Semoga Allah taala mencukupi jatah kita dari cahaya yang besar itu. وجعل كل قلب منا بنور الحضور معه معمور. Dan Allah taala jadikan setiap hati sanubari dari kita semuanya diterangi dengan cahaya kehadiran kepada Allah taala dan dimakmurkan hati kita dengan yang demikian. وبكريم المشاهدة مغمور. Dan dengan keluhuran keindahan daripada kedudukan musyahadah diliput dan dianugerahkan oleh Allah taala. وبالحضور وسره يعظم ما يقوم به العبد من امتثال أمر ربه واجتناب زجره. Dan sesungguhnya dengan kehadiran hati tersebut, dengan rahasia-rahasianya tersebut, seseorang hamba dia akan lebih telaten di dalam menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah dan meninggalkan larangannya. تعظم فوائد الصلاة والمحصولات من عطايا الرحمن فيها بقدر الحضور. Dan sesungguhnya
dari seperti manfaat-manfaat salat, keutamaannya akan lebih banyak dia dapatkan dengan berkat kehadiran hatinya, dengan kadar kehadiran hatinya. وكان الحسن البصري يقول ليس للعبد من صلاته إلا بمقدار ما عقل منها. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri mengatakan tidak ada yang didapat seorang hamba dari salatnya melainkan sesuai dengan kadar kehadiran hatinya di dalam salat itu. قال سيدنا الإمام الحداد فمن خلت عبادته عن الحضور فعبادته هباء منثور. Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad sahib ratib mengatakan barang siapa yang ibadatnya sunyi, kosong dari kehadiran hati, maka ibadatnya akan sirna dan sia-sia. وأرسل شيخنا الحبيب عبد الله بن حسن بالفقيه إلى شيخنا الحبيب أبي بكر بن عبد الله العطاس يقول يا أهل القلوب الحاضرة مع الله عسى جاء الفرج من الله. Berkata salah seorang guru kami Al-Habib Hasan bin Abdullah Al-Habib Abdullah bin Hasan Al-Faqih mengirim surat kepada Al-Habib Abu Bakar Attas bin Abdullah Al-Habsyi mengatakan, wahai hati-hati dan sanubari yang selalu hadir bersama Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan terbuka untukmu anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. فأرسل له قصيدة يقول فيها يا أهل القلوب الحاضرة مع الله في جنة العرفان والمصافاة. Maka dikirimkan sebuah qasidah yang berbunyi, wahai hati dan sanubari yang selalu hadir bersama Allah Ta'ala di dalam surga pengenalan dan ma'rifah kepada Allah Ta'ala dan surga kesucian batin. Mustaghriqah bih dzakirah li alah, yang selalu tenggelam di dalam berfikir dan merenungi akan anugerah dan nikmat-nikmat Allah. Wa kadzalika ma yakunu min dzikrin lirrahmani ya'dham atharuhu 'ala al-qalbi bil hudur. Begitu juga zikir kepada Allah Subhanahu wa taala akan lebih bernilai dan berlipat pahalanya dan manfaatnya dengan kehadiran hati. Qala sayyiduna al-Haddad wa in rumta an tuhdha biqalbin munawwarin naqiyyin 'anil aghyar fa'kif 'ala adh-dhikri. Al-Imam Abdullah Al-Haddad mengatakan, apabila kamu menginginkan meraih hati yang cemerlang dan terang benderang, maka hendaknya kamu bersimpuh dalam zikir. Wa thabir 'alaihi fi adh-dhalami wa fi adh-dhiya. Lazimkan selalu zikir tersebut di dalam kegelapan malam ataupun dalam terangnya siang. Wa fi kulli halin, dalam setiap keadaan. Bil lisani wa bis sirri, dengan lisanmu dan dengan sir rahasia batinmu. Fa innaka in lazamtahu bi tawajjuhin badalaka nurun laysa kasyamsi wal badri. Sebab apabila engkau melazimkan zikir dengan kesungguhan, menghadap, mendekat, semangat mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala, akan tersingkap untukmu cahaya yang terang benderang. Walakinnahu nurun min Allahi waridun, bukan cahaya matahari atau bulan, tapi lebih terang lagi cahaya yang datang dikirim oleh Allah ke dalam hatimu. Ata dzikruhu fi surati an-nur fastagri, yang disebutkan di dalam surat An-Nur, bacalah dan renungi surat itu. Wa jaa rajulun li sayyidina kalimillah Musa yaqul ya kalim Allah عرضت لي حاجة أدعو الله فيها فعلمني الاسم الأعظم أدعو ربي به. Ada seorang datang kepada Nabi Musa dan berkata, wahai kalimullah, wahai Nabi Musa, saya punya hajat yang besar, tolong ajarkan saya Ismullahil Azam, nama Allah yang paling besar, yang paling manjur, hingga saya berdoa kepada Allah menggunakan nama itu agar hajat saya cepat kabul. Fa'allamahu du'aan yad'u bih, maka diajarkan oleh Nabi Musa doa yang untuk dia panjatkan. Fa'ada ba'da sanatin qala ya Nabi Allah inni ad'u Allah bihadha du'a wa man qadat hajati ba'd. Maka setahun kemudian orang itu balik lagi kepada Nabi Musa, wahai Nabi Allah, saya mengamalkan doa yang kamu ajarkan selama 1 tahun tapi masih belum manjur, belum digabul oleh Allah Ta'ala. Qala idza khatabtu rabbi fasa'asaluhu ank, baik, saya akan bertanya kepada Allah kenapa masih belum kabul. Walamma khataba rabba qala ya rabbi fulan yad'uka sanatan kamilah wa lam yara athara al-ijaba wa ana 'abduka ad-dha'if law kanat hajatu 'indi la rahimtu wa a'taytuhu hajatah.
Berkata Nabi Musa kepada Allah Ta'ala, wahai Tuhanku, fulan, dia punya hajat, saya ajarkan dia doa. Dia berdoa dengan doa tersebut selama 1 tahun penuh, tapi dia masih belum melihat tanda-tanda pengkabulan doa. Seandainya doa aku adalah hambamu yang lemah. Seandainya permintaan itu ditujukan kepada saya pasti nggak bakalan menolaknya, pasti langsung saya berikan. Qala ya Musa innahu yad'uni hadhihi al-mudda kullaha wa qalbuhu ma'a ghanamihi. Wahai Musa, selama 1 tahun ini dia memanggil saya, berdoa kepada saya mulutnya, tapi hatinya sibuk, pikirannya sibuk dengan kambing peliharaannya. Law da'ani marratan wahidah wa qalbu ma'i la ajabtu. Seandainya dia memanggil aku 1 kali saja, dia doa dengan hatinya bersamaku, sekali saja pasti sudah aku kabulkan. Nawwarallahu qulubana bil hudur. Semoga Allah menerangi hati kita semua dengan kehadiran. Qala أئمتنا الكرام وأن الحضور في الأفعال كمثل الحضور في الأقوال وأهم. Dan para pemimpin-pemimpin kita, ulama kita yang mulia mengajarkan, menyampaikan bahwasanya kehadiran hati di dalam ucapan perbuatan itu sama pentingnya di dalam kehadiran hati dengan kehadiran hati di dalam perbuatan. فالقيام فعل في الصلاة بين يدي الله يحتاج إلى حضور. Sesungguhnya saat orang berdiri di dalam salatnya yang merupakan rukun salat, berdiri perlu kehadiran hati. والحضور فيه استشعار أنك واقف وقائم بين يديه محبة وتعظيما وإجلالا وإكبارا. Menghadirkan hati saat kamu berdiri dalam salat, bahwasanya kamu membayangkan kamu berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala, menghadap, bersiap sedia di hadapan Allah. Wa huwa yaraka wa yuhitu bik. Dan membayangkan bahwasanya Allah sedang melihat kamu dan mengetahui semuanya, totalitas tentang dirimu. Wa huwa aqrab ilayka min hablil warid. Dan merasakan kalau Allah lebih dekat kepadamu daripada urat lehermu sendiri. Kadzalika fil ruku'i تشهد الخضوع والانحناء في التواضع القلبي. Begitu juga kehadiran hati di dalam ruku', saat kamu menunduk, bukan cuma badan yang menunduk, tetapi hatimu turut tunduk kepada apa yang Allah Ta'ala perintahkan. كذلك في السجود تستشعر التذلل التام للملك العلام. Begitu juga di dalam sujud, kamu membayangkan merendah di hadapan Allah, Raja di atas semua raja yang maha mengetahui segalanya. وأنك في إجلاله وإكباره تضع الجبهة أعز الأعضاء على الأرض ممر الأقدام. Dan engkau dalam situasi mengagungkan Allah, memuliakan Allah, kamu meletakkan bagian yang paling mulia dari dirimu, kepalamu, jidatmu di tempat yang paling bawah. حتى يتصل سجود الجبهة بسجود القلب. Hingga terkoneksi, terpadukan, bersatu sujudnya kening dengan sujudnya hati. وإذا تم سجود القلب لم يقدر صاحبه أن يرفع عن ذلك السجود أبدا. Apabila telah sukses meraih anugerah sujudnya hati, orang yang hatinya bersujud, sujudnya hati nggak bakalan bangkit dari sujud. وكذلك في الجلوس بين السجدتين وفي التشهد الأول والأخير. Begitu juga di dalam sujud, di dalam duduk antara 2 sujud dan di dalam tasyahud akhir. أنك قاعد بين يديه خاضع خاشع. Sesungguhnya engkau bersimpuh duduk di hadapan Allah Ta'ala dalam keadaan takut dan penuh kekhusyuan. تحييه بما هو أهله. Engkau menyapa Allah dengan sapaan yang paling agung, yang paling pantas, paling layak bagi Allah. وفي طلب رضاه تحيي عبده المصطفى محمد. Dalam rangka mencari ridhonya Allah, kamu diharuskan menyapa Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di hadrat tersebut. وتحيي عباده الصالحين. Dan menyapa hamba-hamba Allah kaum salihin juga. استرضاء له. Semata-mata untuk mencari كما ridhonya شرع Allah. ذلك لنا. Sebagaimana disyariatkan itu semua kepada kita. وتجدد العهد بينك وبينه بالشهادتين. Lantas kamu memperbaharui kontrak janji setiamu kepada Allah dengan ucapan 2 kalimat syahadat. وكذلك يمتد الحضور إلى الزكاة. Begitu juga kehadiran hati tatkala dia mengeluarkan zakat.
فاستشعار أنها فرض الله وأن بذلها من أجله شأن عظيم. Membayangkan bahwasanya zakat ini adalah fardu yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan merupakan perkara yang sangat penting. وأنواع الصدقات كذلك. Begitu juga sedekah-sedekah lainnya. قال تعالى ويطعمون الطعام على حبه. Allah Ta'ala berfirman memuji orang-orang yang gemar memberikan makan, bukan sembarang makanan, makanan yang paling dia suka, yang paling dia doyan. على حبه. Fahami kalimat ala hubbihi, yang paling dia sukai. محبة له. Kenapa? Dalam rangka cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, di dalam rangka cintanya kepada Allah. يبذلون ما يبذلون محبة لربهم. Dia berbagi apa yang dia punya, dia korbankan apa yang dia korbankan dalam rangka cinta kepada Allah. يطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Di dalam kecintaan kepada Allah memberikan makanan kepada orang miskin, anak yatim, bahkan tawanan perang. إنما نطعمكم لوجه الله. Dan berkata sesungguhnya kami memberikan kalian makan karena Allah. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Kami tidak mengharap dari kalian balasan, bahkan ucapan terima kasih. وقد لقي بعض الصالحين صالحا فأعطاه بعض المال وقال خذ هذا ليس لك. Sebagian orang soleh berjumpa dengan orang soleh lain, maka dia pun memberikan hadiah untuk orang soleh tersebut dan berkata, ambil hadiah ini tapi bukan untuk kamu. يعني إنما بذلته لله تبارك وتعالى. Maknanya artinya saya berikan bukan untuk kamu, ini saya berikan untuk Allah. وكان المستلم الفقير من الصالحين كذلك. Namun penerimanya termasuk orang soleh juga. قال له وأنت هاتي لا منك. Dan engkau pun memberi kepada saya sesuatu untuk Allah, bawa sini, saya terima ini bukan dari kamu, dari Allah. هو خلقك وخلقه وملكك إياه وسلط على قلبك تسلمه إليه فهو المعطي ما هو أنت. Allah yang menciptakan kamu, menciptakan saya, dan menciptakan rezeki ini dititipkan di tangan kamu terus dikirim kepada saya. Pemberi pada hakikatnya Allah. وبذلك كنا نسمع العوام يتحدثون بينهم البين بسبب تأثير مجالستهم مع الأصفياء. Karenanya itu kami banyak kali mendengar bahkan dari mulut orang-orang awam kalimat-kalimat yang demikian indah penuh dengan cahaya karena pengaruh duduknya mereka berbarengan bersama para wali-wali dan orang-orang salihin. ويقولون الحقيقة ما حد يعطي أحد من الخلق إلا يا عبدي اعط عبدي. Pada hakikatnya ucapan tersebut yang sering diucapkan di mulut orang awam tersebut, pada hakikatnya enggak ada satupun memberi siapapun kecuali adalah pesan dari Allah, wahai hambaku berikan kepada hambaku. وبهذا يعبدون الله بصافي العبادات. Dengan perasaan cita rasa semacam ini dia mengabdi kepada Allah pengabdian yang tulus, yang murni. لا تتعلق قلوبهم بما في أيدي الناس. Hatinya tidak terkait, tidak jelalatan dengan apa yang ada di tangan orang lain. ولا يقولون فلان أعطاني وفلان منعني. Enggak berucap dan berkeyakinan fulan ngasih saya, fulan enggak memberi kepada saya. ولا هذا بيعطيني أكثر وهذا بيعطيني أقل. Ataupun dia berucap, oh ini bakal ngasih saya lebih banyak, ini ngasih saya lebih dikit. أيقنوا أن العطاء بيد معط واحد. Mengetahui dan meyakini kalau pemberian hanya di genggaman Allah sendiri, enggak ada yang lain. والمنع بيد مانع واحد. Dan pencekalan adalah itu di tangannya Allah, bukan di tangan siapapun juga. وعلمهم نبيهم ينادونه ويناجونه بعد كل صلاة لا معطي لما منعت ولا مانع لما أعطيت. Menghayati betul-betul apa yang diajarkan oleh Nabi Muhammad untuk dibaca setelah setiap salat, tidak ada yang bisa memberi orang yang dicekal oleh Allah Ta'ala, dan tidak ada yang bisa mencekal orang yang ingin diberi oleh Allah. فتتعلق قلوبهم بالإله. Maka hati terkoneksi selalu kepada Allah ويصدقون مع الله. dan jujur dalam hubungannya kepada Allah, فيفتح لهم من أبواب عطاياه. sehingga Allah membukakan untuk mereka pintu-pintu anugerahnya فوق وأعظم ما أراده الواحد ومنهم وتمناه. di atas dan lebih daripada
daripada apapun yang diidam-idamkan dan diinginkan oleh salah seorang mereka. Allahumma amla qulubana bil iman wal yaqin. Ya Allah, penuhi hati sanubari kita dengan iman dan yaqin. Warzuqna al-hudura ma'ak ya akramal akramin. Anugerahkan kepada kami kehadiran hati bersamamu wahai yang maha dermawan dan pemberi. Kadzalika ya'dhumu fadlu as-shaumi wa yakbur bil huduri ma'allahi fis shaum. Begitu juga fadilah keutamaan manfaat puasa makin besar apabila hati turut hadir dalam ibadat puasa itu. Wa huwa ma asyara al-haqqu ilayhi fil hadits al-qudsi. Dan itu yang diisyaratkan oleh Allah dalam hadis qudsi. Yad'u ta'amahu wa syarabahu wa syahwatahu min ajli. Membayangkan firman Allah yang mengatakan dalam hadis qudsi, orang ini meninggalkan syahwatnya, makanannya, minumannya semata-mata karena aku. Min ajli. Karena aku. Fa huwa hadir ma'allah. Maknanya dia selalu hadir bersama Allah. Yastaliddu tarka syahawat min ajli mahabbat rabbil bariyat. Menemukan kelezatan di dalam meninggalkan obsesi dan syahwat dia semata-mata karena Allah, Tuhan As-sawmu pencipta. li wa ana ajzi bih. Puasa untukku, aku sendiri yang akan langsung membalasnya. Wa kadzalika baqiyatul ibadat. Begitu juga ibadat-ibadat lainnya. قال الإمام عبد الرحمن بن عبد الله بالفقيه عليه رضوان الله الأكبر أن كثيرا من الناس قد يبر أباه أو أمه ولا يجد الآثار التي وجدها أويس القرني. Berkata Imam Abdurrahman bin Abdullah Al-Faqih, sebagian orang dia bakti kepada ibunya, bakti kepada bapaknya, tetapi dia tidak mendapatkan seperti apa yang didapatkan oleh Sayyidina Uwais Al-Qarni. لأنه لم يقم بالبر بالعبودية التي قام بها أويس. Sebab dia tatkala melakukan kebaktian tersebut tidak berbakti dengan pengabdian secara totalitas kepada Allah sebagaimana dijalankan oleh Uwais Al-Qarni. وبالحضور مع الله تعالى. Dan dengan kehadiran hati bersama Allah. القائل أن اشكر لي ولوالديك. Bayangkan firman Allah yang menyatakan syukurlah kepada aku dan kepada ibu bapakmu. والقائل وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Allah Ta'ala berfirman, Allah telah menetapkan, mewajibkan agar kalian tidak menyembah melainkan hanya kepada Allah dan berbuat ihsan baik kepada ibu bapak. ومن كان يبر والديه عادة أو طبيعة أو عرفا. Barang siapa yang hanya sekedar berbakti kepada ibunya, hanya ibu bapaknya sekedar hanya kebiasaan atau karena tabiat dirinya sebagai anak atau sekedar kulitnya saja, أو ليثني الناس عليه. atau agar dipuji oleh orang lain bilang ini anak berbakti. وما إلى ذلك من قصد غير الله. Dan tujuan-tujuan lainnya tujuan selain Allah. فلا حضور له بالبر. Maka dia tidak memiliki kehadiran hati di dalam berbakti kepada ibu ولا bapak. تحصل له النتيجة. Maka hasil yang dia dapat pun juga tidak akan maksimal. ارتقى سيدنا أويس القرني في مراتب المعرفة الخاصة بالله. Sebab Uwais Al-Qarni dengan baktinya itu menapaki jenjang-jenjang yang tinggi dari ma'rifat kepada Allah. واشتهر ذكره في السماوات بين الملأ الأعلى. Hingga nama beliau dikenal di kalangan makhluk-makhluk langit. وكرم بذكر رسول الله له. Dan mendapat kehormatan dengan disebut oleh Rasulullah. بل بأمر عمر وعلي إذا لقياه أن يسأله أن يستغفر لهما. Bahkan juga dapat kehormatan dengan Rasul memerintahkan Umar ibn al-Khattab dan Ali ibn Abi Talib untuk mencari Uwais Al-Qarni, menyampaikan salamnya Nabi dan meminta ampunan Allah bagi mereka. وقال عنه صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم القيامة قيل له قف فاشفع فيشفع في عدد كربيعة ومضر. Apabila besok datang hari kiamat, maka Uwais di stop, diperintahkan tunggu sebentar. Ada apa? Berikan syafaat. Kepada siapa? Diizinkan memberikan syafaat untuk memasukkan surga manusia-manusia sejumlah suku Rabi'ah dan Mudhar. وهما أكبر قبائل العرب. Dan dua suku ini adalah dua suku terbesar dari bangsa Arab. ملايين. Jumlahnya jutaan. بل ربما وصلوا إلى مليارات. Bahkan mungkin mencapai jumlahnya 1 miliar atau lebih. يشفع في هذا العدد أويس القرني يوم القيامة. Dan Uwais Al-Qarni diizinkan memberikan syafaat kepada jumlah sebanyak ini. وكان
في عبوديته للرب إذا رماه الأطفال بالحجارة يقول يا أولادي إن كان ولا بد صغيرة حجار حتى لا تكسروا رجلي فأعجز عن القيام في الليل. Beliaulah ini dalam makna pengabdian dan kehadiran hati untuk Allah Ta'ala ketika diganggu oleh anak-anak kecil melempari batu-batu kepadanya, maka dia bilang kepada anak-anak tersebut, wahai anak-anakku, batunya yang kecil-kecil saja, sebab saya malam ini punya agenda untuk tahajud, salat malam sambil berdiri. Kalau batunya besar, kaki saya luka, saya nggak bisa tahajud berdiri. وكان إذا جاء إلى القمامة يلتقط الكسر من الخبز فينظفها ويأكل بعضها ويتصدق بالبعض. Beliau terkadang itu di siang hari pergi ke tumpukan sampah yang ada di pasar, dia cari potongan-potongan roti yang masih bersih, dia bersihkan, sebagian dia makan, sebagian dia sedekahkan. فإذا حضر كلب أيضا يلتقط الكسر فنبح قال له يا كلب خذ مما يليك وأنا مما يليني فإن أنا جزت على الصراط فأنا خير منك وإن أنا لم أجز على الصراط فأنت خير مني. Dan terkadang saat dia mengais-ngais roti di tumpukan sampah, ada seekor anjing yang menggonggong dia. Maka Uwais Al-Qarni berkata kepada anjing tersebut, wahai anjing, kamu makan bagiannya kamu, saya makan di bagian sisi yang dekat dengan saya enggak mengklaim diri saya lebih mulia dari kamu hingga berhak mengusirmu, atau kamu lebih mulia dari saya, tetapi penentuan siapa yang lebih mulia besok hari kiamat. Kalau saya berhasil selamat dari api neraka melalui sirat masuk dalam surga, berarti saya lebih mulia dari engkau. Kalau saya gagal, maka kamu lebih mulia dari saya. Qalbun mutawadhi'un khadi'. Hati yang penuh dengan tawadhu, kerendahan hati yang tunduk kepada Allah. Man tawadha'a lillahi rafa'ahu Allah. Barang siapa yang bertawadhu, merendah untuk Allah, Allah akan mengangkat orang itu. Allahumma anzur ila qulubina. Ya Allah, tataplah hati dan sanubari kami semua. وقد كان نفع العباد والإنفاق عليهم في كمال الحضور مع الله ديدن الشيخ أبي بكر بن سالم. Dan di dalam kesempurnaan memberikan manfaat kepada manusia lain, berinfak kepada manusia lain, di antaranya adalah Imam Al-Husain ibn Syekh Abi Bakar, Al-Imam Al-Syekh Abi Bakar bin Salim. فكان يطبخ في مطبخه في اليوم ما بين 700 قرص إلى 1000 قرص من الخبز. Beliau Imam Syekh Abu Bakar bin Salim setiap hari dimasak di dapurnya itu antara 700 porsi roti gandum hingga 1000 porsi. ولم يزل على كمال الرحمة بالصغير والكبير والقريب والبعيد. Semua itu untuk dia bagi-bagikan untuk tamu dan dia sedekahkan, dan senantiasa di dalam rahmat dan kasih sayang kepada setiap orang yang besar, yang kecil, yang jauh, yang dekat, semua diperhatikan. وفي عبوديته وحضوره مع الإله مكث 15 سنة لا يرى إلا متوركا كأنه في الصلاة. Dan di dalam rangka kehadiran hatinya bersama Allah selama 15 tahun tidak terlihat beliau duduk, melainkan seperti duduknya orang tasyahud akhir karena kehadiran hatinya bersama Allah. Ditanya, memang kamu enggak capek wahai guruku duduk seperti ini terus menerus? قال هذه جلسة العبد بين يدي السيد وأنا عبد بين يدي سيدي. Beliau menjawab, ini adalah duduknya seorang budak hamba sahaya di hadapan majikannya, dan aku adalah hamba di hadapan Allah Subhanahu wa taala, majikanku dan Tuhanku. وانظر إلى ما رفعهم الله في الدنيا والرفع في الآخرة أكبر. Lihat apa yang Allah Ta'ala berikan di dalam mengangkat derajat Syekh Abu Bakar bin Salim di dunia, dan juga di akhirat jauh lebih besar lagi anugerah Allah untuknya. كم من مسافة بيننا وبين محله ومحل نشأته ومحل وفاته. Berapa jarak dari kita di sini hingga ke tempat beliau hidup, ke tempat beliau wafat, ke tempat beliau tinggal. وقد مرت على وفاته عليه رضوان الله تبارك وتعالى 452 سنة.
dan telah berlalu dari sejak wafatnya beliau Syekh Abu Bakar bin Salim hingga saat kita ini sekitar 452 tahun. كم في وقته من ملوك وأثرياء وأكابر لا يذكر أحد منهم اليوم. Di zaman beliau berapa banyak raja-raja yang hidup di dunia, berapa banyak pembesar-pembesar yang hidup di dunia, akan tetapi nggak ada yang disebut, nggak ada yang dikenal lagi sekarang. وهو تعقد له الحوليات والجموعات المتوجهة إلى رب البريات. Namun Syekh Abu Bakar bin Salim yang hidup di masa yang telah lalu tersebut, itu haulnya tetap diadakan kumpulan-kumpulan yang sangat besar yang memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. هو سر العبودية والانكسار. Ini semuanya adalah berkat sir rahasia pengabdian kepada Allah dan luluhnya hati saat munajat kepada Allah. وصدق التذلل والافتقار إلى الكريم الغفار. Kesungguhan tatkala dia merendah di hadapan Allah Subhanahu wa taala, berdoa dengan hati yang penuh luluh. فالله يكرمنا في هذه المجامع والذكريات. Semoga Allah memuliakan kita di dalam perkumpulan ini dan kenangan-kenangan haul ini. بتلك القلوب الحاضرات النيرات. Dengan berkat hati dan sanubari yang suci yang bercahaya tersebut. وينظر إلى قلوبنا. Dan Allah Ta'ala memandang hati sanubari kita semuanya. ويصفينا عن شوبنا. Dan dibersihkan hati sanubari kita dari segala noda dan kotoran. ويذهب عنا جميع الأكدار. Dan Allah usir dari hati kita segala hal yang menyusahkan dan segala kotoran. Allahumma ij'alha sa'ah min abrak as-sa'at. Ya Allah, jadikan momen ini saat yang paling berkah. Wa majma' min ashrafil jumu'at. Dan perkumpulan yang paling mulia. Waj'alha min awqatil ijabat. Dan jadikan waktu ini adalah waktu ijabah dan dikabulkan doa. Wa asri'il ighathat. Dan percepat pertolonganmu untuk kami. Likulli fardin minna. Bagi setiap individu dari fi kami. nafsihi wa ahlihi wa dalam perkara yang berkenaan dengan dirinya, keluarganya dan anak-anaknya. Wa qarabatihi wa arhamihi wa jiranihi. Dan kerabatnya, tetangganya dan juga orang-orang yang ada di luar lingkupnya. وأسرع الغياث للمؤمنين والمؤمنات. Bercepat pertolonganmu untuk kaum mukminin dan mukminat. بكشف جميع الكروبات. Dengan menyingkap segala kesulitan. وأصلح إندونيسيا وأهلها. Terkhusus bagi bangsa Indonesia dan penghuninya. وادفع عنهم الشرور كلها. Dan tolak segala kejahatan keburukan dari negeri ini. وألهمهم الرشد في الحركات والسكنات. Dan ilhamkan kepada mereka kebaikan di dalam gerak-gerik dan diamnya mereka. وارفع جميع الفتن والمحن. Angkat semua fitnah dan semua cobaan. وعجل بالفرج لأهل غزة وأكناف بيت المقدس. Dan percepat pertolonganmu, solusimu bagi orang-orang yang ada di Gaza dan mereka yang ada di sekitar Baitul Maqdis. ولأهل الشام واليمن. Dan mereka yang ada di negeri Syam dan Yaman. ولأهل الشرق والغرب. Dan mereka yang ada di timur ataupun barat. يا سريع الغوث غوثا. Wahai Allah yang maha cepat pertolongannya. منك يدركنا سريعا. Yang dapat sampai kepada kami dengan cepat. يهزم العسر. Menghilangkan segala kesulitan. وياتي بالذي نرجو جميعا. Mendatangkan segala yang kita harapkan. يا قريبا يا مجيبا. Wahai yang maha dekat, yang maha menjawab doa. يا عليما يا سميعا. Yang maha mengetahui, yang maha mendengar. قد تحققنا بعجز. Kami telah mencapai hakikat akan betapa lemahnya kami. وخضوع وانكسار. Dan dengan penuh ketundukan hati dan hati yang luluh. وبارك في هذا الخير الصباب على Habibina Naufal bin Salim bin Ahmad wa ala walidayh. Dan limpahkan dari kebaikan yang engkau tumpahkan di majlis ini kepada Al-Walid Al-Habib Naufal dan ibu bapaknya. Wazid arwahahum sururan ila sururihim. Dan berikan arwah mereka kegembiraan lebih besar lagi. Wa hayyana wa iyyahum lil ijtima'i fi darajatil ula. Dan persiapkan kami semuanya dan mereka untuk perjumpaan di derajat yang paling tinggi di sisimu. Wadha'ifil khair wal barakah naf'a fi auladihim wa ahfadihim wa asbatihim. Dan lipat gandakan kebaikan keberkahan untuk anak cucu dan keluarga besar mereka. Wa fit talamidha wal muhibbin. Dan di dalam murid-murid dan para pecinta. Wajzi 'anna al ulama khairal jazaa. Berikan balasanmu yang terbaik kepada para ulama. Warzuqna al ikhlas li wajhikal karim. Anugerahkan kami dan mereka keikhlasan semata-mata untukmu yang mulia. Allahumma ij'alha sa'at istimsakin bihablikal matin. Ya Allah, jadikan ini adalah saat berpegang teguh dengan talimu yang terkuat.
فنستمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها hingga kami berpegang dengan rantai yang paling kuat yang tidak akan terputus. إيمانا ومحبة وأدبا Dalam keimanan, dalam cinta, dalam adab, وقربا ومعرفة ورضا dalam pendekatan, dalam ma'rifah, dalam keridhaan. مددنا أيدينا إليك Kami memanjatkan tangan kami kepadamu. مددنا أيدينا إليك Kami mengulurkan tangan kami kepadamu. فقراء محتاجين Dalam keadaan fugara, sangat memerlukan uluranmu. وأنت الغني السخي Engkau maha kaya, maha dermawan. خزائنك يا ذا الجود لا تنتهي Sesungguhnya peti-peti anugerahmu tidak akan ada habisnya. بكثرة عطاياك للراغبين Dengan banyak pemberian kepada orang-orang yang berharap. انظر إلينا وجد علينا Ya Allah, lihatlah kami dan berikan anugerahmu kepada kami. وتولنا في جميع شاننا Bimbing kami di dalam segala keadaan kami. وأذن بالاجتماع في دار الكرامة Izinkan kami semua dapat berkumpul di surgamu yang mulia. فيا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس أطيب موضع Wahai Allah, kumpulkan kami dan orang-orang yang kami cintai di dalam surgamu sebaik-baiknya tempat. ونتوجه جميعا إليه Dan mari kita bertawajjah berdoa kepada Allah Ta'ala bersama. ونحضر بين يديه Dan kita hadir di hadapan Allah, سائلين أن يديم حضور قلوبنا معه mengemis, meminta kepada Allah agar mengabadikan kehadiran hati kita bersama Allah. قال الشيخ عبد الوهاب الشعراني إني أعاشر أهلي وأجلس مع أولادي كمثل حالتي في الصلاة في الحضور مع الله. Berkata Imam Syekh Abdul Wahab Sya'rani, aku duduk bersama keluargaku, bersama mereka, dan keadaan hatiku seperti keadaannya tatkala salat di hadapan Allah. اللهم أكرم هذه القلوب بالحضور معك. Ya Allah, muliakan hati dan sanubari ini dengan kehadiran hati di hadapanmu. ونتوجه إليه أجمعين. Dan marilah kita bermunajat kepada Allah Ta'ala. ونقول كلنا Dan kita semuanya berseru dan berucap, يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين Ya Arhamar Rahimin.